Husband. Hi guys, this is Sonia Official. I have our beautiful madam here. Ebele. So there's something this our beautiful madam told me that really made me angry. You know, I don't understand why some men will, you know, be this ungrateful. How can you suffer with someone and immediately you start making money, you feel that person is no longer okay for you? But I don't really want to say anything with my mouth. So, madam, just explain to them everything wey you tell me. Just tell the viewer everything wey you tell me. Explain to them. Sophia, as I dey here so, I dey vex, I dey boil as I dey here so. My husband, two of us suffer together. Wetin I dey hear say my husband dey travel, dey small time go tell me say he don dey go outside work. I no understand the outside work wey he dey go. As I dey here so, I dey boil, I dey boil as I dey here so. They tell me, my friend, one of my friend tell me say my husband dey Awka. He don give another woman belle, they don born together. Na him make I come meet you, Sophia. As I dey here so, I dey vex. If I see my husband, I fit kill am as I dey vex so. No, madam, no. I dey vex so, I dey vex so as I dey here so. Wetin I just come meet you, Sophia. I wan make two of us go the Awka. Make I use my two eyes see whether na true. My husband, all the suffer wey we suffer, my husband never build house for me or take care of me, but he don build house for that girl. He dey take care of am. He come born pikin join am again. I wan make he escort me, make we go the Awka, make I know whether na true dem dey tell me. Na him make I come meet you, Sophia, make he come carry me go there, make I know the one wey I dey. Na wetin I dey vex as I dey here so, I dey vex, Sophia, I dey vex. I dey vex, Sophia, I dey vex. I dey vex. I dey vex, Sophia. I dey vex, Sophia. Abeg, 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 make he help me, make he help me. I no know wetin I go do again. I no know wetin I go do. I wan use my eye see my husband, the way my husband do, whether na true or na lie. But wait o, so the person tell you say he don give another woman belle? They tell me say he don give another woman, he don born pikin sef. He don born pikin? He don born pikin o, he don born pikin. As I dey here so, I dey vex. As I dey, I wan see my husband with my two eye. Madam, how long you and your husband don marry? 10 years o. If say I never born pikin, na me be God wey dey give pikin? No be me be God wey dey give? If time God reach say he wan give me belle, he go give me belle. Na him make he go come. If say he tell me say he wan meet another person marry am, that one different thing. He go tell me. Two of us go understand each other. Just leave me for back, go follow another woman, give am belle, he no tell me anything. Na him make I come meet, make he help me go, make we go there, make we know wetin dey happen, abeg. So where the woman dey now? Where the person tell you? He dey Awka o. So your husband dey Awka now? He dey Awka now. Na him make I come. He go tell you say na outside work he dey go. Every time he tell me say he dey go outside work, 1 month he never come house. So when he come back from the outside work, how long he dey stay with you? You no go wait am, 2 weeks. He talk, he go dey tell me for bed say he wan travel, he wan travel. Before you go know, 1 month he don move. Oh wow, this is serious o. This is serious. God, I don't know this kind thing. So, madam, for that 10 years, you know, you never get baby for am? I never get belle for am. Okay. So no worry, God go give you baby. Amen o. Na God dey give pikin. So no worry yourself. Everything go dey okay. Yeah. Amen. So wetin go do? I no wan make you quarrel. Na just make we reach there. Make you know the reason why the man go behave like that. So I no wan make you come dey get issue with the man. Yeah. So Yeah. we go go there. So guys, now we are going. We dey Asaba now. The wife dey for Asaba. That is she now. She base for Asaba. So na Asaba dey. So she contacted me yesterday, say make I help her do the work. When she explain everything for me, I come feel pity for her. Say okay, I go come today wey make we go. So guys, we dey go there now. We dey go Awka now. So I will continue this video once we get there. Please comment your opinion. Share this video as e dey hot. Share am, comment wetin you feel, and you know, send your prayers to this woman so that God go give her her own fruit of the womb. You understand? So guys, let's go there. Don't forget to follow my Facebook page, my backup page, Sonia Official Fan Base. Don't forget to follow this page you're watching. And my fans, make una dey appreciate me, make una dey send stars for me now. Now, make una dey support una girl. And to also subscribe to my YouTube channel, Sonia Official TV. I love you guys for all your support. Thank you very much. Let's go there. Okay, guys, we are at the gate now. The direction they gave to us. So we are at the gate now, but we don't know. I don't know. Let's go to the compound. So we are going now. Madam, lead. Let us. The person that told us say it's up. But how, madam? Well, then the person wey tell us na say na up. How we wan which side? So this compound get as e be. For Charles. One tall man fair. Oh, Mr. Charles. Yeah. Oh, take the name go. You can take him up to the last floor. Okay. Thank you. Thank you. No, no, bros, please come. He said he's where? Can you, because the place is like so many people are living Like here. The next, the last floor Okay. upstairs. It's like The so last, many. The last floor. The last floor. Which one? This particular one we're Yeah, seeing. this one. This one. This one now. But why you are the video? Okay, no problem, no problem. Are you sure about? No problem. Thank you very much. Thank You said the last floor. Yeah, the last. So we can go through here. Thank you very much. Madam, please. So na wetin I dey hear na truth. Charles, wetin I dey hear na truth. Eh? Let's go. Stop it! Who are you? Let's go. Which one is, which one is these people? Get out of my house! Which one is these people? Stop it! Which one is what? So, Oga, you left your wife. Come, come now, come. You left your wife to come marry another person. Will stop that! Stop that now! Ah! Eh? Stop that! That is true. Eh? You left your wife to go and marry another person. Oga, you don't need to know me. You need, You don't need to know me. You left your wife to go and marry another person. Eh? So you see how Jesus. Man. I just bite your hand and they say, So you are the one that taking my husband. You don't know. You wait, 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 wait. Ah! You don't know your wife again. Ah, okay, you don't know me again. You don't know your wife. You don't know me again. I want to say she, You don't know your wife. You don't know. Let me try. Let me try. What's going on? I want to say she, Okay, madam. Madam, stop, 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 stop. Stop it. Yes, madam, you don't know. You don't know your husband is married. You don't know your husband is married. And so what? It's not married. And so what? Did she give any condition? Which condition? Which condition? You have a child. All the suffer. You have a child. We suffer together. Okay, madam. All the suffer, we suffer together. Jesus Christ. Look at what you are doing to me. Together. Because I did not want. Hey! Are you God? I did not suffer with you. Are you God? You suffer with you. Are you God? How many years? How many years? How many years? I know you pastor that. Stop what? Stop what? Stop what? Oga, you're not even remorseful that. Eh, madam? Please, please, respect yourself. Don't tell me that. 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 Business. Go, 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 sit down. Sit what? See the fine chair that you bought for this lady. See POP. Sit down, sit down. My own is Sit down, sit down. Emo Salem. See television. Stop it, stop it. See everywhere. Fine place. I'll stop it, stop it. Stop what? Oga, stop what? You stop what? You will not stop anything. You will not stop anything. Sit down. Sit down here. Wait, Oga, Oga, Oga. Stop, stop that. Don't push her, don't push her. I want to witness it. All the suffer. Stop that. Someone's wife. I follow and suffer. I follow and suffer. You didn't tell you. He tell you. You were husband. It's my husband. You have a child for me? Even I don't have child. You have a child for me? Are you a god? For how many years? Are you a god? How many years now? Are you a god? You want to die without having Huh? Close your mouth. But Oga, Oga, see, Oga, wait. That's not the right way. She's not even angry that you got married to another person. She said you're supposed to tell her. Why didn't you tell her? Why did you hide it? Why you have to find this out? How you get this way in first place? How do you get this way? How do you get this way? You're a bad woman. You're a bad woman. You're a bad woman. You know what you're saying? You know what you're saying? Don't insult my wife. What will you do? Don't insult my wife. What will you do? What will you do? Don't touch me. Excuse me. I know. Don't touch me. Don't touch me. What do you want to do? I'm not your wife. I'm not your wife. Try nonsense. I'm not going anywhere. I'm not your wife. Your wife called me. Your wife called me. Your wife is outside where you are going. Here is outside where you are going. What is it you are going outside or outside what? Here is outside. Bad woman. Yeah, you're a bad woman. You're not even remorseful. You're not even remorseful. I'm not going anywhere. I'm not going anywhere. You're not going anywhere. I'm not going anywhere. I'm not going anywhere. I'm not going anywhere. You beat me here. Stay with them. You beat me here. You're not going anywhere. I'm not going anywhere. Yes, you will stay with them. You will stay with you. I didn't say you should. I didn't say you should. I'm not going anywhere. Tell her. I'm not going anywhere. Well, you're supposed to tell her. You're supposed to tell her. Madam, calm down, calm down. Oh, wait, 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 madam. Madam, you want to tear my clothes? You should not fight. Wait, leave my clothes. I'm not going anywhere. Wait. Leave my clothes. Oga, I'm not saying what you did. What you did, the wrong thing you did. You were supposed to tell her. At least you people should agree. Not going the other way around. She take your wife. As if it's that easy. You are saying as if it's that easy. You don't know how you get it. Did you tell her? Did you tell her? Not to tell her. Not to tell her. She's your wife. She's your wife. And so what? She's your wife. She's your wife. Why you not tell her? Why you saying that? Are you a man? Don't fight. Don't fight. Don't touch her again. Stop this one. Enough of this nonsense. Okay. Why you say that to her? Why you say that to her? Don't try your rubbish. Why would you say that to her? Eh? Because you have your own child. Are you even sure that you are not going anywhere? One of the child you want to be your own. Rubbish. Yes. All these desperate girls that will carry someone's child and leave another person. Like, they are desperate. They are desperate. Hello, hello, please. Eh? You stay here. You are saying you are not aware. Enough of this. That's marriage. Enough of this. What is this now? Eh? What concern you here? Where's the business now? She's my sister. She's your sister. She's my sister. Yes. Your sister. So I'm here for her. You don't know me. I don't know you. Are you supposed to know? Are you taking care of her? So how do you know all her sisters? She's not taking care of her. You're not taking care of her. Yes. You are taking care of her, but you left her to marry another person. Someone that has been with you since over 10 years. Eh? Someone that has been suffering with you. Eh? Please don't post this one. I'm not, I beg. If I did, leave here, leave here. I'm not going to. Leave here. I don't want leaving you. I don't want leaving you. I don't want leaving you. I don't want to destroy you. I don't want leaving you. Why did you bring her here? Leave her. She's the one that brought me here. She's the one that, you are the wicked person here. Leave here. You are the wicked person here. Am I the one that told her not to give birth? Why? Why did you fight? Don't fight. I don't want you to fight. Don't touch her again. Why did you? Why are you saying that? Why will you say that? I don't know what you say. I don't know. You don't know that she's busy. You don't know she's married. I know. I know. Why you say that? She's supposed to be angry with my baby. I'm supposed to be angry with you for him. Anything. Eh? You just want chop na gold digger. You want chop. You for gree there with the man wey dey suffer. Please, enough. Eh? You don see money now, you don open leg, carry belle. Enough. Useless girl. You don see money, don open leg. You don open leg. When you poor, she for gree marry you. When I poor. Eh? Because your wife say you when I poor, and she, up till now, she don give me one child, not a single child. You see God? I'm not going anywhere. I'm not going anywhere. I'm not just praying. I'm not going anywhere. Just continue praying and everything. Just continue. Just continue. I'm not going anywhere. Don't try this. Don't try this. and sit one place, abeg. Eh? Carry your baby, sit down one place. I no touch you o. Abeg. I'm not going anywhere. Madam, stay with them. Make him marry two of una. Sit down with them. You go abandon her. Madam, sit down with them. No comot for anywhere. Sit with them. I'm not going anywhere. Madam, no go. Stay where you dey. I'm not going anywhere. See fine chair, sir. See fine chair. Yeah. See, yeah, see happy. Very fine. Say you hold am well for gold digger. When you dey talk am? Yeah. That you go marry a married woman. Thunder will fire you there. You wey dey fruitful, na don see am. Gold digger. Madam, madam, no problem. Dey with them. Dey with them. I dey go. I dey go. Dey with them. Na your husband. I dey go. Settle am. Settle. Madam, if you try it, I will get you arrested. I know this place. If you try it, I will get you arrested. You think I'm your wife? Are you mad? You think I'm your wife? Madam, anything, call me. I go come back for you. No problem. Anything, tell you, I no go anywhere. Rubbish. Useless man. See, see, see gold digger wey go carry for your house. Na you go regret am later. Abeg, make we comot for here. Okay, guys, don't go, don't go. I carry better news come for una. I know say una don hear me talk about affiliate marketing. Okay, I will still repeat am today. Affiliate marketing na site wey be say you go dey promote other people brand and dem go dey pay you for am every week, like in dollars, no be naira. And this thing no be joke. The last time wey I advertise am, so many people register and they are making money now. They even had to, you know, send me some proof, like the money wey dem don cash out already. So guys, I don't know wetin you dey wait for. Just go register for affiliate marketing with the link wey I go drop for my comment section and start making money. It's not hard. Since you have smartphone, you just dey use am dey watch videos, you no dey use am make money. You can use it and make money. That your data, if you use am make money, use am make money, because Christmas don dey reach. You understand? So that you go dey dash people. No be every time, Sonia, please do giveaway. So now you make money and also do giveaway for Sonia. Rush now, use the link. Register under Mr. Wisdom. He's my mentor. Na person wey I dey under. Na person wey train me. So go now and register under him. Register with small cash. You know say dem dey use money find money. So just register na small cash. You go use am, then register. Then you start making your own money after your training. So I don't know wetin you dey wait for. Just rush now and now go register with affiliate marketing. Na the real deal o. Na my side hustle be that. Na wetin dey give me money apart from entertainment.